De Murkstrjitte yn de Ljouwerter wyk De Wielepôle is der klear foar. Moarn, as Nederlân tsjin Denemarken spilet, wurdt it grut feest. Nou, wij zetten hier een grote tent op en gaan we barbecuen. En dan zetten we een groot scherm en dan gaan we voetbal kijken. Mar sa maklik giet it allegear net. De gemeente wol dat alle wiken en buerten de EK-feesten melde. Zodat we weten wat er gebeurt. Dat mensen moeten zich ook houden aan de verlichting hoog hangen en de feestversiering hoog hangen. Ze moeten op tijd meteen na de wedstrijd weer stoppen, zodat er geen overlast meer blijft. Dus wees blij tijdens de wedstrijd en kort daarna, maar ga er niet nachtelijke festijnen van maken. Want dat veroorzaakt eigenlijk overlast en daar gaan we ook tegen optreden. Ik vind het onzin, waarom? Wat is er gevaarlijk dan? Hoe dan ek, de polysje hat ekstra minsken achter de hân om by eksessen op te treden. Boppedat ha de kroegen yn de stêd in brief krigen mei regels dêr't se harren oan hâlde moatte. Nou, geen tv's buiten liever, geen grote schermen buiten. Mocht je buiten dingen hebben, dan het liefst met plastic gaan schenken, niet met glaswerk. Zodat als er wat stuk valt, dat er dan niet nou ja, iedereen er doorheen loopt. 2 jier lyn op it WK stie der in grut skerm by de Aldehou. Dat sil no allinnich wer gebeure as Nederlân de heale finale hellet. De boargemaster ropt kroechbazen op om de fuotbalfans goed yn de gaten te hâlden. Je houdt absoluut je bezoekers in de gaten, want niemand heeft wat aan dat iemand zichzelf coma loopt te drinken of andere zaken. En daar wordt het ook gewoon niet gezelliger op. Dus je houdt wel een oogje in het zeil. En ja, wij zouden het ook fijn vinden als vrienden een beetje op elkaar zouden letten. Maar ja, als horecaondernemer heb je gewoon een grote verantwoordelijkheid naar je bezoekers toe. En ja, dan moet je een goed oogje in het zeil houden. Ik hoop dat we het houden, net als 2 jaar geleden, op een feest in de stad. Ben je er zelf ook bij? Ik ga natuurlijk alle wedstrijden wel kijken en we zullen wel zien waar ik ben.